Djents, bo tardi tudu algen, tudu algen di bo tardi. N kre ben fala ku nhos sobri prolongamentu di prizidénsia di PAICV pa pode atraza vitória di Francisco i tanben baradja i faze kon ki PAICV sai mais fragilizadu. Djentis, N spera pa nhos tudu konpartilha es live li purki é un live muitu inpurtanti. E há um sistema, um agenda por detrás de tudo esse problema dentro de PAICV. Então nhos ba ta compartilha, gente, se começa ta ta compartilha também para mais alguém tem acesso a essa informação muito importante. PAICV, es cria uma agenda dentro de PAICV pa pode rabenta ku PAICV, simplesmente. É un agenda, gente. Gente, é un agenda ki sta li, é un agenda ki sta li ki sa ta kunpridu es agenda. Agora, agora N ta faze un pergunta. Kual é puzison ki anos nu debe toma? Nu kre pa agenda ser inplimentadu ô nu kre luta kontra es agenda pa ka ser inplimentadu? É kel-li ki é kiston, nhos ba ta konpartilha, gentis, purki live é un kuzinha duru, N ta torna ripiti li, live é duru pa tudu algen ki sta li pa intende, purki PAICV sta na un kaminhu ki é un un prisipísiu di rabenta. ku PAICV. É próprio kes kabesons di PAICV es ka kre pa ten ileison interna purki Francisco sta ben puzisionadu. É keli ki é prublema. Djentis, N kre pidi nhos tudu ki sta li, tudu algen ki sta li pa konpartilha live. N sa spera pa nhos tudu li konpartilha live. Tudu mundu pa konpartilha live pamodi li N ta xinti ami so N ta papia purki N ta xinti avontadi ora ki N sta mi so na live N ka ten ki sa ta priokupa ku audiensia purki N sabe kuzê ki audiensia meste alimenta. Sta un ajenda kontra nos. Nhos ba ta konpartilha. So un ajenda kontra nos ki kre odja mudansa na Kabu Verdi. Es ajenda li ki sta kontra nos é ka ajenda kontra Francisco. É ajenda kontra nos purkê? Purki ku Francisco la tudu nos nu sta djuntu ku Francisco. Nton prublema é ka Francisco, prublema é nos votu ki es kre priva-nu i nos vontadi i nos skolha di odja un Kabu Verdi midjór. É kel-li ki é prubléma. Nu en analiza di diskursu gósi di di Nuias Silva dja muda. Gósi se diskursu é igual a Francisco. Nhos repara, nhos ta odja. Nton, nos ki é militanti di apoianti di Francisco, anos é militanti di Francisco. Anos é konbatenti pa Francisco ba pa frenti. Nton nu ten ki toma puzison, gentis. Purki gosi li dja-s ben ku monti prujetu, prujetu di transforma agua di mar, tudu kel-la dja N flaba. Prujetu di transporti, prujetu di trabadju, prujetu di saúdi, prujetu di idukason, prujetu di suguransa, prujetu di kel-li, prujetu, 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 prujetu kel-li. Tudu kel-li é igual ku kel ki Ulisses Correia Silva sa ta faze, ki gosi li el tene prujetu ti pa ba lua. Ulisses Correia Silva tene prujetu ti pa ba lua, nhos ka sabe kel-li? Já já el ta ben lansa nhos el kel prujetu ki kabuverdianu ki kre ba vive la lua ta ba lua, pamodi guvernu tene prujetu pa kel-la. Nton, kuzê ki sa ta kontise é un ajenda kóntra povu. Prujetu ki Francisco tene pa Kabu Verdi, djentis, é ka nada di otu mundu. Tudu sta dentu di Kabu Verdi. E pulítikus di Kabu Verdi nunka da povu es. rikeza ki Kabu Verdi ten. Francisco foi ta transforma água di mar na água dosi, água di mar ka água dosi sta la. Francisco foi ta kria fábrika dentru di Kabu Verdi, nu tene fábrika di pexi, fábrika di, di simentu, fábrika di sal y emigranti pa ba faze várius fábrika na Kabu Verdi. Francisco fala ki e ta poi barku na mar, mar sta la avontadi. Francisco foi ta poi avion tanben pa vua dentru di ilhas tanbe, ala algen avontadi dentru di Kabu Verdi. Francisco foi ta poi skola di grasa. Ala skola la skola minis ta bandona skola pamodi ka ten kondisons di paga skola. Francisco fla saúde zero, ka ten pagada saúde. I bu ta ba hospital bu ka ten ki paga kama pa pari, bu ka ten ki paga kama pa bu interna. Nton ala kama, ala algen ta mori pamodi ka ten dinheru di paga hospital, ka ten dinheru di paga kama. Tudu ki Francisco fla sta dentu di Cabo Verde. É kel ki pulítikus ka faze. Nton, kuzê ki es sa ta odja? Es krê atraza kandidatura di Francisco pa pa ileisons prizidensia i lejislativa la na PAICV. Es krê odja li pa más nuias, pa más Rui Semedo, pa más Julião Briga, povu ka krê nhos. Militanti ka kre nhos. Agora, ten un koiza ki N sen papia ku Francisco Licini. Es atrazu ki es da prolongamentu di kanpanha pa PAICV, kel é maior loukura ki es komete. Gentis, nhos skrebe, nhos da nhos opinion. Kel é maior loukura ki PAICV komete, kupla di PAICV. É maior loukura, nho se pamodi? Pamodi es prolongamentu é un manera di nu rifliti, é un manera tanbe di ba trabadjadu la na kaderneta di PAICV, kaderneta ileitural. Kaderneta ileitural, kuzê ki signifika kaderneta ileitural? Kaderneta ileitural, óra ki bu nase, Nhos obi ben kuzê ki N sta fla nhos. Óra ki bu nase, si bu ka rejistadu, bu ka ta sta na kartóriu. Si bu ka rejistadu, bu ka ta ten sélula di nasimentu. Bu ka ta ten, bu ka ta ten rejistu di bu pai ku bu mai na bu sélula, pamodi bu ka ten nen bo na sélula. I tanbê bu ka ten asesu a idukason. Bu ka ten asesu tanbê a ten pasaporti. I bu ka pode sai di país. Ora ki bu ka ser rizistadu, signifika ki abo é un algen riba mundu sen direson. Ka sabe di bo i di undi. Ka ten ningen ki ta fla bo i di undi, pamodi bo ka ten un dukumentu ki ta prova bo i di undi. Kel kadernu ileitural di PAICV, si abo bu kaderneta ka izisti, ka pode ten militanti. Gentis, N sa ta ben mostra nhos. Nhos odja prigu ki Julion Correia Varela faze. Es panha kaderneta di PAICV ki é bazi di informason di menbrus militantis di PAICV, ki ta diferensia ku un algen ki é ka militanti, ta diferensia ku algen di otu partidu. Purki bu ten bu nomi rijistadu, bu data, bu tudu informason i bu ten un karton. I ora ki bu ta toma un disizon na un partidu, abo bu ten asesu a es informason i ate tanben di vota si kazu ten ileison, purki abo i rijistadu na kaderneta di PAICV. Rijistu di un militanti na kaderneta di PAICV é un suguransa di partidu. Tanben é un suguransa di un algen ten direitu i diveris ku kel organizason ki é PAICV. Kuzê ki es faze? Es es mexe ku kaderneta di PAICV purki é sô kaderneta ki ta difini kenha ki ta ba vota. Si ekipa di Francisco vazeda ileison antis ileison dia 30, signifika ki ta ba tinha Francisco ti podia ganhaba, ma ta ba tinha txeu fraude. Si Francisco ta ganhaba pa pa e ganha pa 50 ou 60 por sentu, ku kontrolu di kaderneta Francisco dja ta ba ganha dja pa 80, 90 por sentu. Purke ten kontrolu di kaderneta. Ningen ka ta tradu, ningen ka ta podu. Ô ta podu tudu i tudu algen ki é militanti ten ki sta ses nomi konstadu. na kaderneta di PAICV. Enton Julion Correia Varela, ki é sekretáriu jeral di PAICV, e faze un ajenda dentru di PAICV ki na undi ki el ki é responsável, porque el ki é sekretáriu jeral, rinkadu nomi di un monti militantis di PAICV ka sa konsta ki na 2021 es votaba y ki antis di 2021 otu ten 20 anu, otu ten 15 anu, otu ten 17 anu, otu dja ten un monti anu dentru di PAICV, ses nomi ka sta pamodi es é apoianti di Francisco. Nton kel é un krimi, é un krimi ki ten ki ba analizadu. É ka kuzê ki ekipa di Francisco ta debe faze nes momentu li é foka so, dja nhos fla si N ten razon ô N ka ten razon, foka so na kaderneta. Ka meste más nada, é kaderneta ki ta disifra kenha ki ta vota i ken ki ta vota ki ta da vitória. Francisco Carvalho, óra ki el ben di Europa, el ka meste preokupa ku más nada. Es meste preokupa ku pega kaderneta, faze djunta tudu dadus di kaderneta, tudu reklamason, labanta un prusesu a sekretaria di PAICV. Purke kel-li é un direitu kuandu izisti un krimi. Bu ten direitu di bu leba konselhu adiministrativu, ki é sekretaria, a tribunal, ó e tribunal internu, konselhu jurídika, ó tribunal externu, purki PAICV Timódi sta na rua, PAICV sta abandonadu. Es pa, é, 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 é própi algen ki é adjuntus di dentru di PAICV ki leba PAICV pa Tribunal Konstitusional. Kuandu es leba PAICV pa Tribunal Konstitusional é pa faze prolongamentu pa kon ki ka ten ileison, pa suspendeda ileison dia 30, purki na 3 dia antis di ileison es suspende ileison. I ami, a 2 semana o 3 semana antis dja N flaba ki PAICV ka tinha kondisons di fazeba ileison. N faze live, tudu algen odja live. PAICV ka tene kondisons di faze ileison si ka trabadjadu na kaderneta, si ka lebadu kes kriminozu a un prusesu kriminal pa undi ki es ten ki ba fazedu un inkéritu pa pode averguadu, pa analizadu, pa odjadu di faktu modi ki kaderneta di PAICV foi asaltadu. PAICV dadu un golpi di stadu na un golpi di stadu na kaderneta di PAICV. Es muda, es pasa en sima di statutu, es baradja tudu militanti kabesa, es poi Família ku família na géra, es poi irmon ku irmon na géra, es poi primu ku primu na géra, es poi kamarada ku kamarada bira inimigu ku inimigu. Ami N ta mandadu txeu mensajens di un kamarada ta koba kel otu kamarada. Mi N ka se kel-li ki kamarada. Rui Semedo, Nuias Silva, Julion Correia Varela, Es é responsável di tudu es disgrasia ki sta dentru di PAICV. Purkê? Abo nunka na Kabu Verdi suspendidu un ileison na Kabu Verdi, nen prizidensial, nen lejislativa, ki é órgons más grandi, ki ta votadu más di 100 mil algen di PAICV é un grupinhu di PAICV ki ta da-u kuazi 33 mil militanti ki dja es faze tudu es kurupson dentru di PAICV pa Francisco ka ser prizidenti di PAICV. Djentis, nhos obi un koiza li, si nu ripara, Gósi li kanpanha ten un otu direson. N krê ben fla tudu tudu algen ki ta apoia Francisco, nhos ten ki sai di gaiola. Francisco fla, Gósi é óra di nu luta. Gósi é óra di nu trabadja ku más forsa. Francisco ki fla. Nhos sabe pamodi? Pamodi txeu militantis ki ta apoia Francisco Txeu sta na gaiola. Nhos sta so dentu di grupus ta manda boka nhos ku nhos. Gosi é ka ora di keli, gosi é ora di konfronta. pa difende pátria di PAICV. Gósi é ka óra di ba diskuti ku algen di PAICV nau. Gósi é óra di nhos kumesa faze live, di nhos kumesa traze nhos opinion, purki nhos é militanti di PAICV, nhos ten direitu di faze live, nhos ten direitu di faze vídiu, nhos ten direitu di faze post, nhos ten direitu di ser ativu. É ka só ba bati na porta, pidi nomi di algen pa ba fla pa vota na Francisco, é ka só keli nau, porque kandidatu di adversáriu di Francisco ki fazi tudu es loukura, gosi li é fla dja el ganha MPD más di más di 2 bes. E fla tanbe ki e sa transforma idukason, e tene pulítika di invistidoris na Kabu Verdi. Dja el kumesa ta muda. E kumesa di un manera ki el é el é pioneru, el é prizidenti di JPAI, el é kel-li, el é kel otu, monti lokura. Kel-la ka toka dretu, nton gosi li dja el vira di diskursu. Pamodi es ta ben salva Kabu Verdi. Abo si nen PAICV, visi prizidenti ka sa podi salva, agora go es sa ta ben salva Kabu Verdi. Tanben N odja un live oji di un sinhor ki fla ki redi sosial. Xa-m papia nhos un koza li. Midjor koza ki kontise na Kabu, na, na povu di Kabu Verdi é redi sosial. Nhos imajina si ka tinha redi sosial, ku redi sosial es sa faze korupson, nu ta dinúnsia, nu ta diskuti, nu ta traze live, nu ta faze di tudu, es ta kontinua na korupson, nhos imajina go sen redi sosial. Nhos imajina. Djenti, nhos para nhos odja. Pur isu ki N kre fla kada un di nhos li, redi sosial é un arma ki bu ten di bu uza. Redi sosial é un fasilitason ki bu ten di bu obidu. Pamodi pulítikus di Kabu Verdi, es es é sa retróga. Na Mérka ten redi sosial, na Fransa ten redi sosial, tudu país dizenvolvidu ta uza redi sosial pa fortalese pulítika sosial, psiko-sosio di kel país. Purki redi sosial é un manera di nu flui nos ideia, nos opinion, nos kontribuison e tanben di nu rasebe. Purki redi sosial é ka so faze live, é ka so faze post, é ka so kumenta, ma nu ta prende ku kel otu algen tanben. Nton, redi sosial konekta-nu ku Brazil, konekta-nu ku Purtugal, konekta-nu ku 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 inglês, konekta-nu ku fransês, konekta-nu ku spanhol, konekta-nu ku tudu rasa di mundu, até xinês, si bu ta ntende língua xinês. Ma na redi sosial es ta faze tanbe translate, traduson di di vídius. Nton, pur isu ki N kre fla nhos un kuza, pulítikus di Kabu Verdi, ses vontadi é pa es kaba ku redi sosial, purki redi sosial ki tene es liberdadi li. Si ka tinha redi sosial, nhos imajina mo ki Rui Simedo, Nuias, Julion ta fazeba ku PAICV go. Nhos imajina, sen redi, ku redi sosial, es es ka sa nporta ku povu, es ka sa nporta ku militanti, es ka sa nporta ku nada. na Kabu Verdi, purki krimi ki foi fetu na PAICV nunka ninhun pulítiku faze na Kabu Verdi, nunka ninhun pulítiku leba se partidu a Tribunal Konstitusional. Komu é pusível PAICV ta leba PAICV a Tribunal Konstitusional. Nunka mpd ka leba PAICV a Tribunal Konstitusional. Nunka nu odja UCID, PP o diputadu leba PAICV a Tribunal Konstitusional. Agora ten mas un kiston li sina, es é ton, es é ton dizortiadus, es é ton malkriadu ki es kebra puder i sijiliu di Konselhu Judisial di PAICV. Konselhu Judisial di PAICV é un arma ki é pa difende interesi di partidu. Es es pasa sima di Konselhu. i judisial di PAICV, es ba prokura un tribunal ki é Tribunal Konstitusional di kel más grandi pa es poi própi ses partidu na tribunal. I mudansa ten ki ten. Mudansa izisti pa pa kontise. Mudansa é transformason. Mudansa é modernizason. Mudansa é troka di un pa kel otu. Nova ideias, novas ideologia, novus dezafius, novas pesoas. Tanbe N odja ki ómens bedjus ka kre poi na ses lugar. N odja un ómi bedju ta fla ki non pamodi bo é novu, abo bu ta traze mudansa. Ok, bedju ki ta traze mudansa? Ami nunka N oia bedju traze mudansa. Bedju ta fladu tradisional. Nunka N odja un ómi bedju traze mudansa. Ka izisti. Pamodi e ka ta ntende linguajen di juventudi, e ka ta ntende linguajens virtual, e ka ta ntende ideolojia di es novu mundu di globalizason. Purki nunka un karu velhu ta torna na un karu novu. Pa más bu troka-l, si e tene kel mutor bedju, kel mutor é prubléma del. Nunka se faz uma casa nova em cima de uma casa velha. Pamodi? Pamodi casa velha ta ronba e casa nova ta ronba riba di casa velha. Nton kuzê ki ta kontise? Es prolongamentu di di ileison di di kanpanha na PAICV e ten un kustu, e ten un presu a pagar. E é konsekuensia di dizórden di un partidu. É un partidu ki sta fóra kaminhu. É un partidu ki ka ten diretrizis di, di, di sigi. É un partidu ki oji é un kuza, manhan é otu kuza, otu manhan é otu kuza. É, quer dizer, PAICV, cúpula di PAICV sa ta vive na manipulason di mais di 30 33 mil militanti. Kupla di paicv sa ta manipula konstituison ki e statutu di paicv. Kupla di paicv sa manipula ideolojia di Partidu Afrikanu Indipendensia di Kabu Verdi. Enton tudu es I prolongamentu li ki nu sta na el ka tinha nisisidadi nen di es konkoreba, purki ta fazedu un sondajen, ta djobedu kel kandidatu ki sta más kapasitadu pa poba na líder di di PAICV i tudu ta djuntaba pa PAICV baba pa un ileison lejislativa más fórti. Mas Maior inimigu di paicv é dirijentis di paicv. Nhos sabe pamodi? Pamodi es ka kre pirdi ses taxu, es ka kre pirdi ses mama, es ka kre pirdi puzison. Es ka sabe ki paicv é ka un vaka ki ta da leti. Paicv é un partidu ki é pa luta pa indipendênsia di Kabu Verdi. Partidu Afrikanu, PAICV ka vaka, vaka gorda. PAICV é un partidu xeiu di, di dívidas. E PAICV ten txeu prublémas. Nton, kes líderes di PAICV, es ki é prubléma di PAICV. Pur isu ki gósi li, aparesendu Francisco, nhos repara, dja, Francisco muda i ben ku novu ideolojia, un PAICV para todos. I pulítikus di PAICV, Rui Semedo, Nuias i, i Julião Correia Varela, es ki ta sta la di frenti, es ki é kabésa di PAICV, nton es ka kre un PAICV para todos. Es es kre un paicv pa elite, es kre un paicv pa interesi di pulitikus, non pa interesi di povu. Nton Francisco Carvalho traze un nova ideolojia i filozofia di odja modi ki paicv divia staba mas prosimu di povu di ki di elite. Dentru di paicv, Rui Semedo nunka ben vizita nunhun kumunidadi di militanti na diáspora. Rui Semedo, prizidenti di paicv, nunka e ben vizita militanti di na Merka. JPAI di Merka sta na txon, ka izisti, ka ten JPAI. I tanbe Nuias, ki é visi-prizidenti, nunka ben vizita ses militanti. E ben komu prizidenti di kanbra, sima Francisco ben komu prizidenti di kanbra. Tanbe Julion Correia Varela nunka ben sekretáriu-jeral nunka ben ten enkontru na diáspora ku militantis li na Mérka. Nton, kel-li é un situason ki nhos ta odja di un partidu dizorganizadu i u ki é inkrível, é un partidu ki ka soube unifika militantis. Abo si abo bu ka ta vizita militantis, si abo bu ka ten pulítika interna sosial di partidu. Duranti Covid, paicv ka faze ninhun trabadju djuntu di ses militanti pa proteje ses militanti. Paicv ka traze nun palestra, nun workshop, nun fundu, nada pa abastesimentu di sesta bázika pa ses militanti. Paicv duranti Covid 19 staba tudu kada un pur si Deus pur tudu. Txeu talvez ti mori ka sabedu purki paicv ka tinha ajenda pa proteje ses militanti. I dispos di após Covid 19 paicv ka kria nun prugrama pa reintegra ses militanti após Covid 19 ki ten txeu militantis ki perde trabadju, ten txeu militantis ki vida fika-s más difísil, ten txeu militantis ki fika ku prublémas di saúdi, ten txeu militantis ki ki viaja di un país pa kel otu tanbê. Nton PAICV ka soube trabadja, ka soube kuida di ses ribanhu. Pur isu ki N ta fla nhos, óra ki N ta odja Rui Correia, Rui, Rui Semedo e Nuias Silva, Julião Correia Varela, N ta fla, es é mau pastor. Tanbê N odja un sinhor ki é José Reis fla ki vitória do PAICV é Rui Semedo. É mintira, Rui Semedo é ka vitória di PAICV. Vitória di PAICV é mau organi mau mau governason di mpd duranti es 7 anu ou 8 anu ki es sta na puder. I povu di Kabu Verdi prokura líderes, kridita na líderes di Mai, na líderes di Santa Katarina, na otus líderes ki é di kumunidadi, ki konxe se kumunidadi, es vota na es, es ka vota na PAICV. Purki Rui Semedo ka faze nunhun trabadju pertu di kumunidadi. Kenha ki sta li pa fla-m kuze ki pasa? Kuze ki pasa na paicv duranti 4 anu di mandatu di Rui Semedo? Un trabadju sosial. Ka tive un trabadju sosial. Un trabadju internu dentu di partidu. Ka tive un formason nen pa statutu pa iduka ses militanti a konxe direitus i diveris di militantis di paicv. Nunhun palestra, nunhun workshop i nunhun prugrama sosial internu di militantis duranti Covid i duranti kel dengue ki ben. Nton, si nu repara, Rui Semedo foi un disgrasia pa paicv. Nha sai pamodi? Modi ki bo ta ganha 15 kanbra, partidu ta sai mas fragilizadu ki kenha ki perde maiorias di kanbra. José Reis é un koza muitu inpurtanti, el ki papia, el ki papia, N ten ki mensiona se nomi. José Reis da vitória da da pamodi trenador ora ki djuga ta ganha keli kela, bo si guarda-redes sa ta da golu, si guarda-redes ka sa sirbi é trenador, trenador ta rinka ta rinka trenador, si trenador ka sa sirbi ka sa ta poi Cristiano Ronaldo ka sa poi Messi ta koredu kel. Nton kuzê ki ta kontise li? Rui Semedo ten ki koredu kel. Rui Semedo ten ki koredu kel, di un manera ô di otu. Nu ka pode fika ku un prizidenti ki ka konxe Rui Semedo, ka konxe ses militanti, nen na Mérka, nen na Olanda, nen na Fransa, nen na Lixenburgu, nen na nunhun lugar, nen na Itália, na nunhun lugar ki ten, a non ser. se kes di Praia o kes di Santiago Sul, talves total. Purki Rui Semedo duranti 4 anu nunka vizita militantis na Maio. Ki militantis di Maio ki e konxe? Modi ki un prizidenti ka konxe ses militanti? Modi ki un prizidenti ka pripara partidu pa sai unifikadu dispos di se mandatu ta tirmina? Pamodi ki e ka pripara partidu pa partidu saiba ku rostu labantadu? Abo nu ganha tudu algen grita 15 kamara na fin ali nu dentu tribunal. Kela ki kela ki kela ki é un prizidenti pa bu fla vitória? Nhos responde-m. Nunka ninhun partidu lebadu Tribunal Konstitusional. Agora, dispôs di ki bu ganha 15 kanbra, bu ta ba fika ku menus reprizentanti na Asosiason Nasional di Munisípius di Kabu Verdi. I bu ta perde prizidenti di Asenbleia purki militanti di paicv, ki é prizidenti di Kanbra di Musteru, Nuias, Sueku i Eliza, tudu es, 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 es ba koliga ku mpd, es poi prizidenti, mpd poi prizidenti di Asenbleia, ma es ganha paicv i kaba, es, mpd ten más reprizentanti di ki PAICV ki ten 15 kanbra, kel ki ten MPD ten 9 kanbra, ka? É 9 kanbra? Se é 15 ou 7 kanbra, para. 15, 15 ku 9, 15 ku 7, N ka sa lenbra muitu ben kanbra di MPD. Nton, kuzê ki ta kontise? Kel-li é sô pa nhos tene un noson di kuzê ki es PAICV di txiga. PAICV E ganha e sei a perder, kel ki sei a, kel ki perde sei a ganhar. Mpd se, perde sei a ganhar, PICV ganha sei a perder. Keli na ki mundu? É pamodi Rui Semedo é pior presidente ke surge em todos os tempos na história de um karker partido na Cabo Verde. Porque kel ki nu sa ta odja la, kel PAICV la, ti inda Ningen ka mata ningen inda, mas na perkursu moda ki PAICV sa ta bai, N ka sabe, djentis N ka sabe na undi ki ta ba paradu. Pamodi? Na undi ki ta ba paradu. Pamodi? Pamodi PAICV, xa-m odja un kuza ki es manda-m. PAICV sta na un krizi ki é un krizi kriadu pa própi prizidenti, visi-prizidenti i sekretáriu-jeral. Ki dia ki un pastor é inimigu di ses ovelha? Nhos responde-m. Djentis, nhos responde-m. Ki dia ki un pastor el ki é lobu pa kume ses ovelha? Nhos responde-m, djentis. Djentis, kel-li é sô na Kabu Verdi ki ta kontise, ki ta kontise. Pamodi? Ami N ta atxa ki pulítikus di Kabu Verdi, jeral, es meste di más idukason di ser profisionais. É total, paicv interu. Li ka di Francisco, N sa fala na tetal. Purki sin ki Nuias, Fábio, o sueco, Elisa, na kel dia 4 ou 5 ou kel dia ki es faze kel ileison na, na pa skolhe presidenti di Asosiason di Nasional di Munisípius, era kel dia sin ki es sai di kel di kel asenbleia dirotadu, era kel dia ki é pa es preparaba un dosiê ô un prusésu, pa es fazeba un, pa es labantaba un prusésu legal di ki kes kandidatus, kazu di Nuias ki é visi-prizidenti, e divia serba xomadu atenson na tribunal ô na konselhu jurídika pa justifika modi ki kel kontratu foi fetu, modi ki es faze kel kontratu, ken ki foi diretivu di kel kontratu, modi ki ke monson di PAICV peranti del, kual é puzisionamentu di prizidenti di repu di prizidenti di PAICV, kual é puzisionamentu di sekretáriu, kual é puzisionamentu di visi-prizidenti. Nunhun des, Francisco Carvalho, kel-li foi pior. Eru ki es kumete na ses vida. Si. Na kel dia ki fazedu Asosiason Nasional di Munisípius di Kabu Verdi ileison, ki tivi kel traison li, ses labantaba ku un prusesu legal kontra kes traidor, gosi li dja nu tinha paicv na mon di Francisco. Nhos sabe pamodi? Pamodi nunka nu ka pode guarda un kriminozu. Óra ki un algen kumete krimi, si abo bu proteje-l, abo é kriminozu. Óra ki abo bu tene verdadi, bu ka fla verdadi, abo é mintirozu, abo é un asasinu di verdadi. Kuandu bu ten konhisimentu, bu ka uza konhisimentu en benefísiu a bens di ben di todos, abo é asasinu di konhisimentu. Nton, tudu es prubléma ki sta dentu di paicv é própiu. Na inísiu es divia tomaba midida ku kel Asosiason Nasional di Munisípius, ki éra Izaías, tudu es, es ta djuntaba tudu kes prizidenti di PICV, es ta labantaba un prusésu. Gentis, algen nunka más es ka ta brinkaba ku sentimentu di povu di Kabu Verdi. Nunka más es ka ta brinkaba ku sentimentu di militantis di paicv. Nunka más es ka ta faze kela purke es ta sta ti kel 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 ileison podia serba impugnadu, podia ser paradu, ta lebadu a tribunal, ta ba djobeda. Bo ki dia ka bo é militanti di un partidu, bu perde na ileison interna, Kaba bo ta ben parse kandidatu di kel otu partidu pa konkore kontra bu partidu i ku visi prizidenti djuntu ku bo. Tinha ki saíba un inkéritu pa binha pa tilivizon, pa rádiu, pa jornal, pa live, pa tribunal, pa tudu, pa tudu kuza binha na klaru. Kuzê ki es faze? Es nega obi. Agora, es prulongamentu li é konsekuénsia, é kel frutu plantadu na inísiu ki nhos ka toma midida nel. Gósi Francisco sta na Fransa, dja la Portugal, Fransa, ka ta Itália, Holanda e Luxemburgo. Nton nhos odja di go, riba di kansera ki Francisco sta, staba, ago gósi ten ki torna faze tudu kes viaja. Gentis, un prizidenti di Kambra, so ser prizidenti é un dor di kabesa. Prizidenti di Kambra di Praia é kapital. Un prizidenti di kanbra ki tudu mundu sta tras del pa distrui-l. Agora, gosi li, era dia 30 ki tudu kuza ta kaba. Francisco fla-m li na Mérka si, mo dia 30 tudu kel prubléma li ta kaba, ta disididu, nu ta diskansa. Gosi go, dja el labanta go otu voo. Ningen ka sabe, odja es é tãu mau ki nen es es ka sabe disizon di tribunal. I disizon di tribunal é un disizon favorável a Francisco. Nhos sabe pamodi? Pamodi ka ten nada ki ta inpidi pa Francisco ka konkore, a non ser si tribunal foraja. Ma tribunal é un tribunal kredível, é un tribunal ki ka sa ta ba entra na jugada di Rui Semedo, di Nuias y di Sekretáriu Jeral. Tribunal Konstitusional ka ten nada a ver ku ku vontadi di kes dirijentis di paicv. Tribunal Konstitusional é un órgon indipendenti. Ka ten komu Tribunal Konstitusional, nhos obi li, ka ten komu Tribunal Konstitusional i prunúnsia kóntra Francisco. É só un manera di atraza. Agora ten un koza li ki N kre papia ku nhos tanbe. Sin ki tribunal disidi ki Francisco sta legal, tudu kuza sta normal, ileison ten ki ser anunsiadu logu a inísiu. Un dia, dos dia, ekipa di Francisco ten ki ben xinta, pamodi ileison sabe, tudu kuza sta organizadu. É kel un dukumentu, tribunal dja disidi, ka ten ki perde tenpu. Ekipa di Francisco Carvalho, mais uma vez ki N sta manda notísia pa ekipa di Francisco Carvalho e tudu militantis di PSB. Nu ka pode para un semana, dos semana, tres semana, nu ka pode para pamodi sta tudu fetu, kanpanha dja sta fetu, listas di kadernu eleitoral dja sta, tudu kuza dja sta i mandatáriu dja sta, tudu kuza dja sta i tudu kuza. É sô tribunal pa disidi. Nton, kuzê ki nu sa ta ben odja? Nu krê ben odja kual é puzison di Francisco Carvalho. N kre odja kual é puzison di Janir Ofer Amada. N kre ben odja kual é puzison di Kalikas, kual é puzison di se ekipa ki ta trabadja ku el. Kel-li ki N kre odja. Purki é ka vontadi di Rui Semedo, é ka vontadi di Nuias, é ka vontadi di Sekretáriu-Jeral ki ta poi data kuandu ta konvense. Nau. É ka ses vontadi ki sta en sima, gentis. Purki dja tinha data dia 30. É suspendedu pamodi kel un prubléma, i kel un prubléma ta ser rezolvedu. Tribunal ta disidi, nton é retu, é retu ileison. Ka ten papia txeu pamodi kanpanha sta fetu. Ka ten ki ben abri mas un tenpu pa ben faze inskrison di militantis, pa ben faze otu, otu kanpanha, pa torna kumesa viaja pa otu lugar, pa torna ba vizita o mesmu lugar ki eu bai. Kel-li ke pa kaba, ka tenda. Ekipa di Francisco, nhos ten ki leba es organizason di PAICV a ser efikaz i efisienti. Nu ka pode ben fika na morozidadi, nu ka pode ben fika ta perde tenpu, pur kauza nu tene lejislativa dia na 2026, dja nu sta na mes di marsu, sta faltandu kuazi un anu, un anu pa lejislativa. Nhos ta dexa pa es situason li ba konplika kandidatura di paicv? Kel é un kiston. Pur isu ki N ta fla, é prisizu trabadjadu a sériu i dispôs ba djobe kaderneta. Kaderneta ki nhos dadu, nhos ten ki ta aprizenta. Nhos ten ki ben papia kantu riklamason ki foi fetu. Pa labanta un inkéritu, djenti si ka labantadu un inkéritu kontra sekretaria di PAICV ka vale a pena nu sta ali ta papia. Si ekipa di Francisco ka prosesa sekretaria di PAICV ka vale a pena. Prosesa sekretaria porque es kumete un krimi ki é un krimi ki ta ki ta disidi numeru di votu. É ka di kel di Francisco ki é kota. Nton ekipa di Francisco ten ki ben trabadja na es sentidu. Purki gosi li é pa ka da-s xansi, é ku lei. Dja nu purdua un bes, dja nhos purdua dos bes, dja nhos purdua tres bes, ka tenda perduada más. Ami é kel-li ki é nha objetivu i kuzê ki N krê fla nhos li, ekipa di Francisco. Gentis, ka ten kamarada, ka ten union. Ken ki sa pensa na unifikason di PAICV, nhos pode ba lua. Pamodi kel algen ki ta ama PAICV, si Francisco ganha, si e ta ama PAICV, si e poi PAICV frenti di tudu, ka ten ningen ki ta pode ser kontra PAICV. Union é ka ba konvense algen nau. Ka ta ten union si bu ka tene amor na kurason, bu ka tene konprenson na bu menti. Ka ten unifikason si kel dos matéria ka ta ka sta ka ta konpatibiliza. Si aes é si, anglu é diferenti, kel pontu nunka más ka ta nka ka ta da na konpanheru, purki pontu ten ki sta na mesmu anglu, mesmu altura i mesmu direson, es ten ki sta asi. Diretis opostus pa es djunta na un mesmu angulu. Si es sta si, pontu ka ta djunta. Nton, kuze ki ta kontise? E ta frajiliza, purki PAICV sa sai a ganhar ku tudu es li si e foi ben bon ben i monitorizadu kel tenpu, tenpu di rifleti, tenpu di analiza, tenpu di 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 fiskaliza, tenpu di investiga, tenpu di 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 ten más informason, tenpu di di konsolida un inkéritu ô un inventáriu dentru du sistema eleitoral di PAICV. É un tenpu di bu pode kria un odju di águia, purki tudu ki es faze, es faze-l sen konhisimentu spiritual, es ta fla-u, óra ki bu planta i prubléma, bu ta kodje tenpistadi. Nton, ekipa di Rui Semedo, es ten ki dexa PAICV ses prazu dja da, dja tirmina. Rui Semedo. Se prazu dja tirmina, kuzê ki el ta faze? Komu es ta abuza di Konstituison ô di Statutu di PAICV, pur enkuantu ka nomiadu un prizidenti, o prizidenti ki sta na en perkursu, el ki ta kontinua prizidenti. Ker dizer, Rui Semedo sa ta faze un jugada ki nu ka pode dexa, é un jugada prigozu. Será ki Rui Semedo ka kre sai di la? Ta uzadu nuias. Ta uzadu tudu kes 3 kandidatu, kes otu 2 kandidatu, es ta kria prublema na sekretaria pa ka ten kondisons di ileison, Rui Semedo ta fika la. Dispos, na fin, es ta ben djobe un unson ki komu PICV ka tene kondisons, Rui Semedo ki ta avansa purki guvernu y PICV ka tene kondisons di ten ileison. Kel-li dja é mórti, kel-li é mórti di PAICV total. Purki ningen ka sa ta ben dexa Rui Semedo mantém prizidenti di PAICV. Li é ka militanti nau, ningen. Ô PAICV, si es kre kaba ku PAICV é ses prubléma. Si es kre rabenta ku PAICV é ses prublema, nu ka ten nada di faze. Purki kuze ki es sa ta ben faze, es ta ben baradja-l, es ta baradja-l, es ta baradja-l, es ta baradja-l, es ta baradja-l, nu ta fika li tudu mo dodu ta da pa dodu, ta ben da opinion, traze algen pa live, papia di kel-li, na fin ta kaba na nada, nu ta ben odja kuze ki nu ta ben odja, Kabu Verdi ta fika pior, purki nhos obi li. Se ka Francisco akredita ki nu ten un presu a pagar. Si Francisco ka ser presidenti di PAICV, nu ten un presu a pagar gravi. Kada un di nos, ku nos propriu kabesa, ku nos propriu pensar, ku nos propriu rasiosinu, ku nos propriu eu, purki nu ta julga nos kabesa. Purki kel spektativa kriadu, nu sta spera un rezultadu puzitivu, kel sonhu ki nu sunha, kel tudu inerjia ki nu meti na Francisco, e ten un presu. E ten un presu a ganhar ou un presu a pagar. Enton, kuzê ki ta ben kontese? Ta ben ten un anarkia dentru di PAICV. Purki Ulisses Correia Silva, se dizeju é odja un PAICV ku Rui Semedo ta bai ti fin, ti ileison. Purki é ses vontadi é puder. José Maria Neves ku Rui Semedo pa bai ti fin, nhos diskulpa-m, ta benefisia-l. Nton, pur isu ki N krê fla nhos tudu li si li, Francisco é mudansa. Francisco é otu rostu pa PAICV. Francisco é oxigênio. Francisco é vida na militantis di PAICV e na povu di Cabo Verde. Nton nu ten es responsabilidadi li di nos tudu ki ta apoia Francisco Carvalho, nu sta na un géra fria, sima dispôs di Sugunda Géra Mundial, géra di idiolojia, kual ki ta puxa más lumi pa se sardinha ô más braza pa se sardinha. É un géra sen da tiru, é un géra sen da bonba, sen lansa granada, é un géra sen bu mata un algen fíziku, má bu ta mata algen spiritual, mental, imosional. Nton, es kondisons kriadu na PAICV é un ajenda. É un ajenda kontra vontadi di povu. Purki si era pa vontadi di povu, Rui Semedo dja staba la ka sabe nen na undi. Nuias dja staba la pa Son Filipi xintadu. Julion dja staba la pa Txada Grandi o na undi ki el ben. Nton, kuze ki ta kontise? Es luta li é es kontra nos. Tudu militanti di Francisco Carvalho, ki ta apoia Francisco Carvalho, es ajenda li é kontra bo. Es ajenda li é más diresionadu pa bo, purki ora ki es distruiu, es ta ben distruí-nu anos ki é povu. Povu di Kabu Verdi, nos ki ta apoia Francisco, anos é ka militanti. Ora ki es distrui militantis di PAICV, es ta ben atinji-nu na nos. Purki nos nu sta spera pa legislativa. I anos nu sta spera pa legislativa pa nu al luta pa nu toma nos tera. I sen Francisco nu ka ta toma tera. I sen Francisco nu ka ten lider. I sen Francisco nu ka ten diretrizes, nu ka ten informason, nu ka ten algen ki ta insentiva-nu akredita pa nu luta pa nos país. Porque sen Francisco nu ka ten un un, un lus ki ta ponu na nos pa nu pode kria kel insentivu, kel enerjia di nu luta porque nu tene un lider pa lidera. I ora ki un lider foi matadu, kel nason interu foi matadu. Rui Semedo é ka líder, Nuias é ka líder, Sekretáriu Jeral é ka líder, Ulisses é ka líder, ninhun pulítiku di Kabu Verdi gósi li es é anti-líder di povu di Kabu Verdi. Povu di Kabu Verdi ten un só líder, Francisco Carvalho, ka ten otu. Nen Janira é ka líder di povu di Kabu Verdi. Líder di povu di Kabu Verdi nes mumentu é Francisco Carvalho, purki nu ta odja-l na un na un panorama tantu internu komu externu, ki é nos na diáspora, nu ta odja ki Francisco é pulítiku ki sta na moda, Francisco é pulítiku ki sta ku un kapital pulítiku más grandi di ki un karker partidu di Kabu Verdi. Nhos obi un koza, sô pa N abri nhos menti. Francisco Carvalho, gósi li, el ta disidi na kria un partidu, kel partidu ki el ta kria, ta ganha mpd ku paicv djuntadu pamodi maioria di militantis ta sai, mais di 2 tersu di militantis di paicv ta disvinkula o si kre ka disvinkula ta ta vota na Francisco Carvalho ka ta ba suporta paicv sima Rui Semedo sima Nuias ki visi presidenti ba djunta ku mpd vota kontra paicv bogo ki militanti go ka ten go ninhun kel konpromisu juridiku ki bu ka ten ninhun konpromisu ki bu ten algun puzison dentru di paicv. Purke ki visi prizidenti di paicv ta vota kontra paicv, bo ki é militanti bu ka ta vota kontra paicv? Aí el ka pode vota kontra paicv pamodi el é visi prizidenti. Agora bo ki é militanti bu ta vota na ken ki bu kre. Nton nos lider Kel-li ki N sa ta pripara povu manenti. Nu ka pode perde ténpu. Ekipa di Francisco ka pode perde ténpu. Nos líder é Francisco Carvalho. Ka ten dos líder. Ka ten nun país ki ten dos líder, nun, nen na avion ka ten dos líder. Bu ten kapiton ki é líder. Kopilotu é baxu di kapiton. El ka pode ser más di ki kapiton, ki é komandanti. Nton, kuzê ki N krê fla kada un di nhos li, Nu ten un lider pa lidera povu di Kabu Verdi. Na Skritura Sagrada é un lider, Moizés. É Moizés ki é kel lider ki ba tra povu di Ijitu. Bai algen djuntu ku el, má é el ki é lider. Nton, ka ten ninhun país ki ta ten dôs lider omésmu ténpu. Líder é un. Nton, kuzê ki N krê fla kada un di nhos li, militantis di paicv? Nhos pripara, purki nos povu, nos líder é Francisco. I bo ki ta apoia Francisco, ki é militanti, kenha é bu líder? Bu líder é Nuias. Nuias faze nhos mal. Rui Semedo tene nhos duenti. Julião Correia tene nhos ku disgostu. Sta algen di paicv ta toma medikamentu. Sta algen di paicv tenson dja subi. Ten algen di paicv ki asukra na sangi dja subi tanbe. Sta algen di paicv ki sta stresadu. Sta algen di paicv ki ka sa durmi, sa ta durmi so ku medikamentu pa pode durmi. Dentru di paicv ten sinhor ki ka sa ta kume en kondisons, se dijeston ka sta-l dretu. E ta ba trabadju, e ta e ka ta produzi sima e sa produzi. Kel ekipa i Rui Semedo, Nuias Silva i Julião Correia Varela e distrui ses propi ovelhas. Nhos ka ten perdão. Gentis, ki perdão é ku Deus nes mumentu li. Purke kuzê ki es sa ta faze, mo ku ta purdua un algen ki sa djobe matau? Tudu dia, tudu dia es sa ta djobe. Kaba ku kandidatura di Francisco. Gosi li es tene klon, klon ker dizer link. Es ta panha ideia di Francisco es ta uza na ses kanpanha. Es ka ten letra, es ka tene amor, es ka tene verdadi. Es ka sta preparadu pa un novu dizafiu. Es ka tenel. Diskursu di Nunes é un falésia. Diskursu di, di, di Ulisses é un falésia. Si nhos repara gósi li, diskursu di, di Nunes é o mesmu ku diskursu di Ulisses Correia Silva. O mesmu diskursu ku José Maria Neves. Pamodi es é un só pensar di serenidadi, di konpetitividadi, di kamaradagem, di kel-li, di kel otu, mas kel otu, kel-la ka izisti. Ki izisti é kuandu bu ta preokupa na saúdi di bu povu, kuandu bu sa ta preokupa na koitadu pa ten un kumida, un rifeison, kriansas na jardin, na skola primária, pa fidju di koitadu ten asesu a formason, pa reduzi ô pa, sima Francisco fla, Francisco ka fla reduzi, pa kaba ku pobreza. Reduzi pobreza ka ta reduzi. É kaba ku pobreza. Agora, nu ta faze-l di manera más pusível pa kaba. Se é 100 pur sentu, é 100 pur sentu. Mas si nu kaba ku 70 pur sentu ô 60 pur sentu, já é un grandi pasu. Reduzi, é pode reduzi 2 pur sentu, sima Francisco fla. Nton, kuzê ki N krê fla kada un di nhos li, pulítikus di Kabu Verdi sta kóntra nos. Elites di pulítikus di Kabu Verdi, oji N oi entrevista na na rádiu di ki es da, ki N odja, N fika bastanti i tristi, N xinti pénas di algen ki sta na live. Prugrama foi bon. Nhos intende? Mi é ka kóntra prugrama nau. Nu ten ki ten disentralizason di redi di kumunikason sosial. Muitu inpurtanti. Mas N xinti péna di manera mo ki N ta odja algen ta pensa ku un menti ton fitxadu. Bu ta odja pamodi na ses kurason, é ka tudu, N ta odja ki di faktu kes pesoas la ka ten más nada di da Kabu Verdi. Gentis, nhos obi li, kuandu bo bu ka ten nada di da, Ka bu trapadja. Si bu trapadja, bu ta traze disgrasia pa Kabu Verdi. Purki es luta di, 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 di tadja Francisco é tadja, é tadja dizenvolvimentu di Kabu Verdi. Es luta li di tadja Francisco, imigranti, nu ta fika ku ganda pa nu poi karu na Kabu Verdi. Bo ten ki paga 210 kontu, Francisco foi ta kaba kel. Ninhun des ka sa kaba kel. Ulisses ta ganha, si Ulisses fika la, nhos atxa ki el sa ta atra taxa? El ta subi-l más karu inda. I tanbê un koza, troka di bilheti, nhos pode skese. Dja es konta mintira pamodi dja es tra troka di bilheti, troka di bilheti ti inda sta. Ka ten tadju. I tanbê tudu sa subi di presu. Óra ki ki es govérnu li ka ten nada di danu. Govérnu di Ulisses Correia Silva é un govérnu perdidu, é un governu ki ka tene rumu, ki ka tene direson. É un governu sen diretrizis. El gosi li sa ta vive di akordu a ideias di Francisco, ki el sa ta pensa ben inplimenta na un anu, na novi anu el ka inplimentaba. Gosi li ki el sa ta ben txiga fin di mandatu, ki el sa ben pensa na dizenvolve Kabu Verdi. Gosi ki es sta na fin di mandatu ki es ta ben abri porta pa imigranti ba invisti na Kabu Verdi. Ki imigranti ki ta konsigi entra Kabu Verdi gosi li pa fazi invistimentu? So pa meti prusesus di dukumentu, pa kunpra papel, pa ba banku, pa ten lisensa, pa banku dau dinheru, pa tudu kel prusesu, pa tudu kuza ba da é kuazi un anu i tal so na kes tudu prusesu pa bu ten un industria ou un fabrika na Kabu Verdi. Ulisses Correia Silva é o maior perdidor pulítiku di Kabu Verdi. Purkê? Purkê el sa ta luta kóntra se frakasu. El ka sa ta luta kóntra Francisco. El sa ta luta kóntra se frakasu. Purkê? Purkê tive 9 anu na puder el ka faze nada a vista ki ta benefisia povu di Kabu Verdi. Kenha ki sta li pa mostra-m kuzê ki es guvernu li faze? Nunhun di nos nu ka ta konsigi. Kantu Zé Maria Neves staba na puder, el faze aeroportu internasional. Ka sin? Kantu Veiga staba, el faze kes portu na Maio, el faze un xis portu. Es guvernu li, jenti, es guvernu li. pega más dinheru di ki Zé Maria Neves, pega más dinheru di ki Carlos Veiga. Es governu li, dinheru ki es pega na mon ma nada es ka faze. Nton, pobreza omenta, mizeria omenta, droga omenta, álku omenta, prostituison omenta, kriminalidadi omenta, mininu di rua omenta, di i abandonu di skola omenta, i i famílias ses i fika ta vive ku menus di 90 skudu pa dia. Gentis, menus di ki un dóla pa dia, ki é nível di vida di povu ki ta vive abaixu di nível di pobreza. Gentis, un algen ta vive ku un, xa-m si N ten nha kartera li, N ka tene li, un dóla, un dóla é 90 skudu. Menus di un dóla. Nunka Kabu Verdi txiga na kel pontu la. Ora ku oia konta di Ulisses, bu oia konta di Olavo, bu oia konta di kes pulítiku, é dinheru ki nunka mais dja kaba. I u ki é inkrível go, menus di 90 skudu pa dia, nu ka ten avion, nu ka ten barku. Tudu, nhos obi un koza muitu inpurtanti li, na un país ki é arkipélagu, ki é ilhas, ki bu ten ki disloka di un pa kel otu, ô na barku ô na avion, pô nu ka ten pontu pa bu bai na karu, ka? Na barku ô na avion, óra ki bu korta transporti, kuzê ki bu faze? É pobréza ki bu sa ta kria na família. Pamodi kel transporti é sirkulason di produtus i é konekson entri ilhas. Purki Kabu Verdi é, é, é ka praia. Kabu Verdi é ka São Nicolau, é ka São Vicente. Kabu Verdi é o todo. Nu ka pode dezenvolve. Mos ta fla Kabu Verdi tene bon turismu. N ta fla, na undi ki sta turismu na, na Kabu Verdi? Na Sal i Bovista. É Sal i Bovista ki é Kabu Verdi? Nau. Ó ku amai entra 2 mil turista na un anu. Modi ki ta entra 2 mil turista na un anu? Nhos responde-m. 2 mil turista entra mai na un anu. Na Sal ta entra 300 mil, 400 mil na un anu. Nhos fla-m kel-li na kabésa ki kenha ki ta ntende. Dispôs, na Boa Vista ta entra-u 200 mil, 300 mil, más poku di ki na Sal. Má 200 mil, 300 mil. Mai nen 3 mil ka entra na un anu. Mai ten karaterístika di Sal i Boa Vista i mai ten putensialidadi ki N ta kridita más di ki Sal i Boa Vista. Purki mai ten tudu ki Sal i Boa Vista ten i mai ten kel ki Sal i Boa Vista ka ten. Purki mai é un ilha ki ta produzi alimentu. Mai ten ten terenu pa agrikultura. I dispôs mai é pertu di ilha di Santiagu. Un óra di barku ó 45 ó 30 minutu si u tene kes barku rápidu. Nhos imajina nhos transporta kel turismu di Sal ó di Bovista pa Mai. Nhos imajina modi ki irigason Praia Mai ta fika. Europeus ta ba meteba barku na mar, kes barku rápidu ki un imigra, un, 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 algi, un turista ki ben ku aeroportu internasional na Mai, ki xinta la na Mai, ki ba pa hotel, es tinha barku tudu preparadu, es ta fazeba praia Mai, bu ta bai, es ta bai di palmanhan, es ta ben di, es ta ben di dentu tardinha, so pa vizita. Ta vizita Piku, ta ba vizita i, i Sidadi Velha, ta vizita Tarrafal, kel prizon, ta vizita stória di Kabu Verdi, ta vizita tanben kes turismu rural ki é kazu di agrikultura na ribeiras, kes barajen. Bu ten kultura, pamodi Santiagu é riku en kultura. Sal i Bovista é un ilha pobri, ka ten nada, e ten so mar ku sol. Sal i Bovista ka ta produzi nada. Nen pexi piskadu ka ta entra otel, pamodi tudu ta bai na emisériu. Nton, kuzê ki nu ta repara? Nu ta repara ki es luta pa Fransisku ka konkore, é nos ki es sa ta da-nu na txon. Ajenda di Ulisses Correia Silva, di Rui Semedo, di Nuias Silva y di Julião Correia, es é un só time. Paicv, militantes di paicv é vergonhoso porque ami dja N odja-l. Si nu ka difende paicv, nu poi Francisco, paicv ta bira di mpd. Y dispos, kuze ki ta ben kontese? Francisco ta sai ten otu alternativa. Tudu kes militanti ki é pegadu na Francisco, ki ta kridita na Francisco ta sai moku. PICV ta ben kaba na nada. Na un anu di mandatu di kel ki ganha, si Francisco, el, Francisco ta ta desvinkula di PICV, ta kria un partidu, el ta, el ta toma-l tudu diputadu ki tene dentru di asenbleia. I Francisco ta ganha MPD pamodi é ka militanti ki ta vota. Ki ta vota, nhos sabe ken ki ta vota? É povu. Nton nu ta ben faze un kanpanha agresivu na terenu ki imigranti interu ta da Francisco tudu vitória. Pa no, nu ka ta kunpradu nos votu. Nton kuzê ki ta faze? Francisco Carvalho ten soluson pa Francisco Carvalho. Ka nu meste fadiga kabésa na jelu, mas sin ki tribunal toma disizon, ekipa di Francisco ten ki toma midida ku PAICV. Nu ka meste pa ileison ba fazedu la junhu, julhu ô agostu, pamodi kel-la ka ta da-u ténpu di bu rekonstrui un partidu sólidu, pamodi el ta fika-u subkaregadu i ténpu di bu trabadja pa bu ben ten bu kanpanha i na na óras na na data sértu, bu ta fika ku prusésus tudu en kaminhu pa trabadjadu na partidu, purki partidu é é un kuartel. Nton, si kuartel ka pripara ses soldadus pa batalha na óra sértu, kes soldadu ta bai pa konbati frajilizadu. Nton, kel-li é un di kes prubléma ki nu tene. Pur isu ki Rui Semedo, Nuias Silva i Julião Correia é es ki tene tudu es prubléma. Má N ta fla nhos un kuza. Es ta paga karu. Rui Semedo, Nuias Silva, Julião Correia, oji ventu sa ta sopra pa nhos, ma e ta ben kaba bu nhos ta paga karu. Akredita kuzê ki N fla nhos, purki algen moda nhos ka pode sa ta dizinpenha ninhun funson mas na PAICV si Francisco ganha. Ma pa nada nhos ka ten, nhos ta fika un militanti kualker ô nhos disvankula, nhos sai, purki algen moda nhos, nhos é prigu, nhos é disgrasia di famílias di PAICV. Anhos é ka disgrasia pa nos, ma nhos é disgrasia ao mesmu tenpu, pamodi tudu ta ben rifleti na nos, purki é povu ki sen kauza. Anhos ka tene risponsabilidadi di inpurtánsia di nhos na distruison di povu di Kabu Verdi. Anho nhos tene familia dizortiadu, nhos tene familia ki sunha nhos, nhos sa korta sonhu. Anhos é mau, nhos ten mau spiritu mesmu, anhos é mau pesoa, purki leba PAICV pa Tribunal Konstitusional. Ba vota na kontra PICV djuntu ku MPD pa nho nhos ka papia nhos ka prununsia ami dja N odja nhos spiritu mo ki sta kontaminadu di maldadi ami N ka sa ben obi kuze ki algen sa fla nau kes algen ki sa ta papia ki sa ta apoia Rui Semedo nhos ten maldadi na kurason ki nhos kurason sa pretu ma nhos ka ta ntende pamodi nhos ka sa inporta ku kurason. Nhos ka sa nporta ku nhos spiritu, pamodi kel PAICV la sima sta, kel é un kaza di podridon ki ten ki distruidu tudu kes inimigus di militantis i di PAICV ki sta dentru di PAICV ta torna es partidu la na un infernu. Julion fla ki Alex blokia-l, Alex Evra blokia-l. Pamodi i ami N torna PSV un infernu. Kel ki e papia é kel ki é se riflekson. Bu tene PAICV un infernu konpletu. Mas, sima N ta fla, kel ki bu ta planta é kel ki bu ta kodje. Ekipa di Francisco nu mantém forti i firmi purki vitória se konstroi, vitória ta lutadu. Vitória é un prusésu pa bu alkansa na pontu final ki é kel vitória. Vitória ka ta kai di séu. Tudu militantis ki sta li, vitória é ka txuba, vitória é ka totolotu, vitória é un prusésu. É pur isu ki N ta pidi kada un di nhos. Nu mantém nos luta firmi, purki a vitória sta pa frenti. Nu ka pode dexa pamodi Tribunal Konstitusional dja freeze, dja konjela paicv ti ses disizon ser tumadu. Sa falta 19 dia, 19 ou 18 dias pa termina, é 20 dia, mas sa ta falta 18 ou 19 ou 18, 17 ou 18 ou 19 dias ki tribunal ten ki toma na kes prazu li. Nton, kuzê ki debe kontese? N kre fla tudu nhos, é un mumentu pa nhos konpartilha tudu vídiu, é un mumentu pa nhos konpartilha tudu post, é un mumentu di nhos skrebe tudu nhos ideia, é un mumentu di nu kumunika, é un mumentu di nhos nhos kria nhos própi vídiu, si kre di un minutu, si kre di dos minutu, si kre di sinku minutu, pa bu spresa bu dizagradu kuzê ki sa ta pasa, purki Francisco prisiza nes mumentu li di apoiu di tudu i todos, purki un vídiu ku ta faze e ta ten inpaktu, ka bu pensa pamodi bo é ka kapaz, ka bu limita bu kapasidadi, purki é kela ki pulítiku faze-u ser, purki pulítikus di Kabu Verdi es tudu konxe-m, xa-m fala ku nhos un kuza mutu inpurtanti, tudu pulítiku di sistema es tene boka na mi. Presidenti di Repúblika tene boka na mi. Primeru Ministru es tene boka na mi. Tudu es, es ta sta en sima pamodi es sabe di puder ki N tene. Nhos sabe pamodi N tene puder? Pamodi N liberta. Abo, bu ten es puder li tanbe. Imajina si bu liberta. Bu ka meste liberta di manera, purki kada un di nos é un algen. Kada un di nos é un algen. Kada un di nos ten nos kapasidadi, nos putensialidadi. Ago N ta faze-u un pergunta, bo ki é militanti di PICV, kual é bu putensialidadi? Kual é bu kapasidadi? Es sta na grupu ta skrebe, ta papia, oh, kel, kel militanti li, kel, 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 bu, kel ki é bu kapasidadi? Bu kapasidadi nes luta li e, e, e fika ta papia na vida di algen, e fika ta ba pájina ta skrebe monti kuza, às ves ka ten pé, ka ten kabésa. Nau! Ka bu limita bu kabésa, bu ten puder. E sta dentru di bo. Deus faze-u spesial. Luta pa bu fidju, luta pa bu netu, luta pa bu subrinhu, luta pa bus vizinhus, pa bus kunhisidu i até nova jerason ki nu ka konxe. Pa nu pode ten responsabilidadi di ntrega nos nova jerason un simenti ki dja brota, ki dja sai fora, ki a es es ta da kontinuidadi pa otu jerason ben kume frutu. Ka nu para nos limitason. É ka pamó mi N sa faze live N ta parse ki abo bo bu ka ta parse. Nau! Bo bu ten ki difende bu ideolojia, bu ten ki difende bu interesi, bu ten ki difende kel ki abo bu ta xinti pamodi é midjór pa Kabu Verdi. Bu ka ten ki ben faze live, un óra di live ma mi. Bu ka ten ki ben faze konpitison ku mi, nau. Da bu kontributu na trópa. Kada algen é di un, é di un setor. Ten algen ki ki di armamentus pizadu, ki é bazuka, kanhon, kes i ten kes otus ki é di armamentu más lévi, ki é pistola, AKM. Nton, nu ten várius, várius i frentis diferenti. Nton, nos nu ten ki sabe uza nos stratéjia pa nu pode leva Francisco a primeiro ministro di Cabo Verde. Úniku soluson ki nu ten é pa nu djunta, pa nu uza nos kapasidadi, pa nu splora. Si nunka es fla-u ki abo bu ten puder, ami N sa fla-u. Pô si ami N ten puder, pamodi abo bu ten puder. Agora, si es fla-u, oh, fika kaladu, ma ko fika ketu pamodi bu sabe sistema mo ta funsiona, ka bu papia, ka bu partisipa, ka bu obi ku Alex, ka bu keli, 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 kela, é algen ki sa ta tadja-u di bu diskubri bu putensialidadi. Purki desdi ki bu ka mata, bu ka furta, bu ka mata, bu ka roba, bu ka kumete kes krimi di di violason, senpri bu fala verdadi, bo é ka trafikanti, bo bu ka ta anda ku pistola, bo bu ka faze nada di koizas di mal, bu integridadi é verdadi. Ka ten integridadi sen verdadi. É ka pamodi bo é trafikanti di droga ki abo i bu ta bu ta difende bu pesoa, kel-li é ka integridadi. Integridadi é koizas puzitivu. É koizas legal. E ten ki ten étika, e ten ki ten mural. Bu ka pode difende integridadi ku krimi. Nton, abo óra ki abo bu ta manifesta na nha live, ki bu ta konpartilha na bu pájina, modi ki abo bu ta apoia Francisco, N ta ba bu pájina, N ka ta atxa un live di meu. Kel é un pergunta ki N ta faze-u. Modi ki abo bu ta apoia Francisco si ami é algen más ativu ki ten na Facebook pa apoia Francisco Carvalho? N ka ta txau ku un live di meu. Kaba bu ta txoman di kamarada. Ki kamarada ki abo é? Abo é sin ki anos é? Nhos ten ki muda di mentalidadi, nhos ten ki kumesa pensa ku kabesa. Pamodi bu ta atxa ki si bu poi nha, nha, nha vídiu na bu, na bu, na bu profile, bu sta kumete un krimi. Bu ta atxa ki poi nha vídiu na bu ka, ah, Alex, N ka ta poi, Alex nau, i N ta poi Francisco, ma el ten se manera di ser. Na, dja nhos obi, kiston é ka bu vontadi. Ora ku ta ba matu pa ba briga, bu ka ta briga pa bu fla, N ta mata kel-li, N ka ta mata kel-li. Nau. La bu ta difende un so pensar, difende bu kuartel, difende bu país, difende bu nason. Si anos nu sta ku Francisco Carvalho, nhos tudu debe tinha nha vídiu na nhos kanal ô na nhos pájina. Anhos, anhos é, é, anhos ta poi fotu di Francisco? Nhos ta poi post di Francisco, nhos ta poi foto, nhos ta poi post, nhos ta kria post, nhos ta kompartilha live di Francisco. Signifika ki nhos ta diskrimina ekipa i fragiliza luta pa Francisco ser ser presidenti di PICV. Bo ki sa ta odja live. Ma N ta ntende, é prisizu poi nhos lánpida. É prisizu klaria nhos pa nhos intende ki anhos nhos ten puder. Purki óra ki bu ta poi nha live, óra ku ta manda pa algen, manda-l pa tudu kau. É Francisco ki sta bai, é ka mi nau. Pa mi sta na Merka, ami N ka sa konkore, ami N ka sa xinta primeru-ministru, ami é ka diputadu, ami é ka di lista, ami N ka ten nada di. Ami é sima bo. Nton, nos é kuartel, nos é un ekipa. Porque si nu kumesa ta trabadja ku kabesa, nhos bai nha pájina nhos odja kantu, xa mostra nhos na nha pájina, antis xa mostra nhos na nha pájina modi ki nha pájina é. Nhos odja nha pájina, nhos toma un izénplu di pájina óra ku ta apoia un kandidatu. Ami N ka sta li ta faze live pa N satisfaze Francisco. Xa-m papia kel-li antis N poi nhos nha pájina. N krê fla nhos ki ami N ka sta, N ka, N da Francisco skluzividadi é ka pa N satisfaze-l nau, é pa el ganha. Ami ka interesa-m, é N dura N ka papia ku Francisco. Txeu algen ta sa ta txoma-l ta papia ku el, ami N ka ta xinti siumis nau. Pamodi nha objetivu é ka nha kerer, nha objetivu é Kabu Verdi. Nhos odja, nhos odja nha pájina li. Kel é mi ki sa ta faze live. Nhos odja, kel é kuzê ki sta li si li. Kel é live ki N faze oji, nhos odja. Kel é live ki N dura ki N faze, nhos odja live di Francisco, ta papia na Portugal. Kel é anúnsiu di koza, kel é otu post, kel é live ki N faze. Nhos odja, kel é la na Mai. Nhos odja, e Presidente di Câmara di Maico Francisco, nhos odja, kel é na Portugal, nhos ba ta odja, kel é mi ki sta na live otu bes, kel é encontro di Francisco ku kuza, kel li é kel anúncio ki Carvalho faze, kel é mas un parte di vídeo, kel é otu kuza ki N tene la sina, kel é mas otu vídeo, nhos odja, kel li é di Ulisses Correia Silva ta djobe apoio di ideia di Francisco pa el pode implementa ki el é sa kopia Francisco, nhos ba ta odja. Kel-li é Francisco, nhos ba ta odja, kel-li é Francisco, kel-li é na nha pájina ki nsa, kel-li é live pa Francisco, kel-li é otu live pa Francisco, kel-li é otu live, kel-li kel-li é di kandidatu omi más traidor di Kabu Verdi, kel-li é un disgrasia pa Kabu Verdi, nhos ba ta odja. Kel-li é live pa Francisco. Kel-li é un koiza di mai. Nhos oia, kel-li é mas un live gajo ta luta pa se direito. Nhos oia, kel-li é PAICV na parlamento. Nhos odja li ku João Batista. Quer dizer, quer dizer, kuzê ki nhos ka sa ta odja? Kuzê ki anho nhos ka sa ta odja? Nhos ten ki para di skodje kel ki nhos kre poi na nhos pájina pa luta pa Francisco ser primeru ministru. Skolha li ka sta na bu vontadi di kuzê ku ta poi. Tudu ki ta inpudera Francisco bu debe poi na bu pájina. Kual é bu prubléma? Kual é bu prubléma? Gentis, kel-li N sta pâpia pa militantis ki ta apoia Francisco. Kual é nhos prubléma? Bu tene post, vídius di algen ki ta faze pa apoia Francisco. Sô Francisco pâpia, nhos tudu ta poi Francisco. Ker dizer, nhos ta minimiza nhos pesoa, purki nhos puder, nhos pájina nes mumentu li é pa da skluzividadi a Francisco, Tudu ki ta apoia Francisco, tudu ki ta luta pa ben di Francisco, tudu ki ta inpudera Francisco, pa nu pode ganha. Purki si nu ka luta pa Francisco, si nu ka valoriza kes otu soldadu ki sa ta luta pa Francisco, kuartel ta fika fraku. Agora nhos imajina, abo si ami N para di faze live, Kenha ki sa ben faze nha trabadju? Si kel otu ki ta faze post, ki ta faze koisa di Francisco para, é bo ki sa ben faze-l? Nau. É pur isu ki N sa fla-u, nho nhos ten ki ta insentiva algen a ten un trabadju inda más midjór. Jorge, N tene, N tene vídiu txeu, Jorge Luís, N tene txeu bu vídiu na nha pájina. Senpri óras ki N ten na live, ki N entra na bu live, N ta konpartilha na nha pájina, N ta manda pa tudu lugar. Kuzê ki ta kontise? N pode ka tene di tudu algen, má N ta poi di X algen, ki é pa apoia Francisco. Purki objetivu é Francisco, objetivu é ka bo, objetivu é ka Alex, é ka mi. ki objetivu é ka bo ki objetivu ma nos nu ta djunta pa kel un objetivu ki é Francisco Carvalho porque Nuias Silva já já é ta perde travão dja es kumesa ben papia di projetu di Francisco dja es kumesa ta ataka Francisco dja es kumesa pamodi abo kel prosesu li é tóksiku é un ajenda es tene un ajenda inplimentadu pa es distrui Francisco. Nhos atxa ki tribunal ta disidi koisa i e rizolve? Nau! É pur isu ki N sa ta fla nhos, es mumentu li é mumentu di nu kumesa rigojiza pa nu ten más forsa pa nu pode bai pa frenti. Agora nu ta fika agora dentu di pájina, Oh bon dia, oh bo tardi, bo noiti, mo ki bu sta, isu tal, tal. Mi meste sabe mo ki bu sta, mi N konxe-u. Sta algen ki ta apoia Francisco, ami nunka N odja-l na nha vida. Mi nunka nu papia, nunka nu ser amigu, nunka nu odja konpanheru. Ami N ta poi Francisco, bo ta poi Francisco. En vez di nu foka na Francisco, nu ta ben dizenvolve amizadi ku bo, nu ta ben fika ta papia koizas ki ka ten ninhun. Ami nunka nu ten nun afinidadi. Kuzê ki nu sen papia? Mo ki sta bunita, mo ki sta bu vida, mo ki sta ta bai, o keli kela. Ami N ka ten tenpu pa keli. Es luta li ka ten tenpu pa, mo ki bu sta familia, mo ki sta bunita, oji bu sta bunita, ah bu sta na festa, na undi ki bu sta bai, keli. Djentis, nhos obi un koiza li. Li é ka amizadi ki sta nau, ka ten kamaradajen. Li ten Francisco pa ganha. Dispôs di ki Francisco go dja ganha, nu ta fala di nu ten kria amizadi. Abo en plenu géra bu sa ta ba para pa konta partis ku algen, inimigu ku arma ta ben atakau. Nhos responde-m, nhos para, Hello, wake up, hello. Gósi li é óra di nu konfronta ku inimigu. Purki si nu ka konfronta ku inimigu, inimigu ta ataka-u. Óra ki ataka Francisco, ki sa ta distrui Francisco, é bo ki sa ta distrui. É pur isu ki N sa ta fla-u, nos djuntu nos é más fórti. Pa ningen ka leva mal, purki ami é ka pa N ataka-u, sô ki N krê bu ka sa ta bai. Es fla sin, si bu ka pode kóre, anda. Si bu ka pode anda, rasta. Si bu ka pode rasta, rola, ka bu fika paradu. É kel-li ki N sa ta fla-u. Ami é ka pamodi N sa papia sin ki N sa ataka-u abo nau. Mas un koza é verdadi, ami N ka meste bu amizadi pamodi un kanpanha di Francisco. Ami kel-la N ka meste. I si nunka nu konxe, nunka nu odja, nunka nu sabe, nun nu ben, kenha ki é bu nomi, mo ki é bu pai, bo é di ki zona, ki di kela, abo nu sta na un pajina, na un grupu, abo bu ta skrebe, kel otu ta skrebe, kel otu ta mi nun di nos ka konxe konpanheru, nu ka ten nunka nu xinta pa nu papia. Nu sta la pamodi Francisco. Agora go, nu sta la pamodi Francisco. Bo bu ka ta bu nos nu en vez di nu sa ta luta pa nu fla Francisco, nu sta ben pensa ben fala ki kuzê ku toma na kafé, kuzê ku almusa, kuzê ki kel. Mi kela ka ta interesan. Ben papia koisas ki ten e pamodi inimigu sta ku arma apontadu pa nos. Si atinji Francisco e atinjinu. Si Francisco ka ganha nos ki ta perde. Nhos ta ntende? Vitória di Francisco é nos vitória também. É por isso ki N sta fla nhos, muda mentalidadi. Nu muda. Bu ka pode muda si menti ka muda. Bisti ropa bunitu, sapatu finu, karu novu, kaza novu, ganha monti dinheru, mas menti fika kel mé. É kela ki é PAICV. PAICV ka ta muda ku ku kel Nunes é ka visi-presidenti. Mo ku ta tra un presidenti bu ta poi visi-presidenti pa ten mudansa. Mo ki Julion ta kontinua sekretáriu jeral pa ten mudansa. Ki mudansa ki ta ten? É prigu, é morti di PAICV. Pa Rui Semedo fika la. Kuzê ki Rui Semedo sta faze la? El responde-m, Kuzê ki es sta faze la? Gentis, dja sta na óra pa tra i pa tra. Kel ki ka sa ta da ramu ki non produz frutu será kortadu i lansadu au fogu di infernu. É kel-la ki nos tudu debe foka nel. N ta dizeja nhos tudu muitu boa noiti, muitu boa tardi. A luta kontinua, nu ta kontinua ku nos luta pa Francisco Carvalho, ma nu meste labanta más. Ok? Txau, txau, Deus ku nos. Un beju grandi. Txau.